Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata mauliate ma didenggan ni basami na mga leho partikia dihami laho manangihon hatam nabadiai. Uka marohanami di bagasa tordimi asatakas sujalohami jala huatusihami hatam nabadiai. Amin. Horas madihita sude. Huria nahina holongan ni tuhata turpuk jamita pertangiangat dihita di tikion ima natar surat di Evangelium ni si Markus bidu 10 mamuka sian ayat 46 sahatu ayat 52. Tapai hutihu ma songonom ma didok. Dungi dibongoti nasida mahuta Jeriko. Jadi dinaruar ibana sian Jeriko rapon siseanna dohot halak natorop. Adong mahudul disi dipinggol ni dalani sahalak si panehenehe nama pitung si Bartimeus anak ni si Timeus. Jadi dung dibege ibana Jesus nasian Nasaret doi hape dipuka ma majauh-jauhon. O Jesus anak ni si Daud asi maroham midaau. Lado nama misang ibana asasip nian. Alai lam digogo do majauh-jauhon. Ale anak ni si Daud asi maroham diau. Jadi sulom ma Jesus didok ma jauhamu ma ibana. Gabe di jauh ma nama pitungi didok ma madok ibana. Pos maroham hehe maho di jauh doho. Jadi hatok ma ibana hehe lau madapot to Jesus lau stading do anggo ulosna. Dipakulingi Jesus ma ibana. Aha dipangido roham si bahenok putuho. Jala didok nama pitungi ma tu ibana. Guru nami naing marnida manian mataku. Dungi didok Jesus ma tu ibana. Lau maho. Dipangolu hak porseau midoho. Jala mamitor marnida mamatana. Laos diihutom ma Jesus si dalanan ay. Ima sahana. Huria nahina holongan ni tuhata. Moloro tawaran siat Tuhani tuhita. Laos disukut kita. Aha dipangido roham si bahenok putuho. Ganup pita pasti mangalehon alus obar tu kebutuhan tabe. Alai gumodang dora alus ni suku-suku ni namarhadomuan tu hasonanga portibi. Alahalak batak kita dang maluara pangiduat tai sian hamoraon agabeon dohot hasangapon. Dang salah inian. Alariko doi dihita. Alai tapi kiri majolo. Memangi nama narumikot si pangido otta siat Tuhani. Diturpukon, dibaritahon, disukut Jesus si Bartimeus nama pitungi. Alama pitungi bana, gabe mangido asi-asi siap pamolus ma ulaun na manang pengemis. Alani i macariko do di ibana hepeng sian akapamulusi. Alai tabereng ma na menarik dihadirion na ditiki disukut Jesus ibana. Dakepeng dipangido. Alai na umarga sianido jala na rumikot di ngoluna do dipangido. Laos omma si parsia jarata siat turpuk jami taon. Diajari hita mangido na rumikot jala na macai arga di hita. Ima barita nauli tuhita sadarion. Lehonon ni Tuhani ido natapangido. Olani tutu adong narikot si patupaotta so ngopabahenan ni
si Bartimeus diturpukon. Dia mai pinomat ma adong tolu aka amang inang. Lehonon ni Tuhanido natapangido na parjolo molo di bagasan pos ni roha hita mangido. Adong dihilala rohatta pangidoatta naso dipasau Tuhani. Heado tasukud dirita buasa dang dipasau Tuhani natapangidoi. Turpukom ma mangalusi. Lehonon ni Tuhanido natapangido molo di bagasan pos ni roha hita mangido. Dung dibege si Bartimeus Jesus do pamolusi. Pitor humalapu do ibana majou-jou. Oh Jesus anak ni si Daud. Asiroham diau. Ima patuduhon naung takas ditada si Bartimeus. Jesus do Tuhan nagok huasoi. Jala adong di ibana pos ni roha naboy lehon ni Jesus pangiduanna. Nang pemapitung mata ni perdagingon ni si Bartimeus, alai bolang do mata ni haporsiaonna, manada waso ni Tuhani. Hape na jumokjok ma satu hita, ala ni si taono doho parukilon, gabi mapitung do mata ni haporsiota tu Tuhani. Boy do gabe hurang ringgas jolma mamuji Tuhan, molo adong nadok-dok dipikiri, molo adong persoalan di ulaon, di keluarga, boy do gabe pangabati marsaur tu Tuhani. Alani i marhito sunggul-sunggul ni turpukon, tabba mapos ni rohatta ditiki na mangido tu Tuhani. Napaduahon amang inang uria na hinaholongan ni Tuhatta, lehonon ni Tuhanido na tapangido, molo tapangido narumikot jala na umarga. Diturpukon disuku Jesus do na mapitungi. Aha dipangido roham si bahenok kutuho. Dakepeng dipangido. Alai nahurang di ibana do. Jala padohan ni Jesus tu na mapitungi ditawarhon nang tuhita marhite jamita sadarion. Alani aha do alusta molo disebut Jesus tuhita aha dipangido roham si bahenokku tuho. Au bohado molo dilehot tuhita hepeng gabe dibuak kita tu pangujunan. Au bohado molo dilehot tuhita hasangapon gabe hasusaat donaro. Au bohado molo tapangido hagabeon gabe marsahit pikirata alani i. Songon nama pitungihi tape tapangido mana umarga sian arta portibion. Tapangido mana sotar leho portibion. Ima songon na pinangido ni si Salomo habisuhon. Ay marhite hasi habisuhon hita boy mahita manadda lomo ni rohani debata. Ay molo dung tatadda lomo ni rohani debata mangihu ma nang arta doh hagabeon nata parsitai. Songon natar surat di Matius 6 ayat 30. Napatuluhod jala omma na parpudiak kamanginang. Lehonon ni Tuhanido na tapangido, molo tapakke si lehon-lehon nai, laho manguloy ibana. Taida ma diturpukon, dang tarhirim si Bartimeus di pangiduan nai, ay pitor didok Tuhan Jesus do tu ibana. Hapor siyaw mido pamalupo. Hapor siyaw nai, mangalehot tu ibana ha malumon. Narumiko berengota sian ayak na perpudion ima tindak lanjut ni hamalumon nai dipakai ibana laho mangihuton Jesus songon natar surat di ayat 52. Lam dipasolhot dirina tutuhani ido asini roha na jinalona siat Tuhani.
jala marhitei naing dohonon ni jami taut tuhita. Molo tajalo pasu-pasu sian Tuhani tapake mai pasolhot dirita tu ibana. Unang paholang dirita. Basa-basa na tajalo siat Tuhani tapake makatidakon naung tadai asini rohani Tuhani. Amen. Martangiang mahitap. Tuhan mau lihat tema dihaburjuommu Tuhami na toktong mangalehon akan nahupangi dohami obar tuasi ni rohami. Alani i Tuhan disaluhut akan nahubolusami di pardalanan ni ngulunami lam tabai mapos ni roha dihami asa manoktok kami marsitutu makaposiho saliling di ngulunami. Amin.